telor sous deng sayur tumis. Yuhu, baku dapa lagi deng kita pe video. So buka kulkas lagi, kita mo ambe sayor dengan mo ambe tolor tiga biji, sama deng kita da bilang tadi, kita mo momasa telor sous dengan sayor kangkong tumis. Kalu di Jawa sini dorang ja bilang telor balado. Nyanda banya-banya kita mo momasa, cuma ukur-ukur depe porsi, karna yang mo makang cuma sadiki le depe orang. Kita mo momasa sayor kangkong cuma satu ika, tu satu ika kita mo se maso ulang di kulkas. Sebelum mo se bersih sayor kangkong, kita mo se teru dulu ini telor tiga biji, kita mo rebus karna mo beking telor sous, musti rebus dulu, abis itu goreng pa dorang. Kita mo teru jo di panci ini. Tahede-hede memang dorang mo baoyo-oyo di sini karna pe loas kong dorang cuma bertiga. Menujulah nyaku ke kompor. Napa kita se manyala dulu tu kompor, kong langsung teru jo ini panci. Please, jangan ngoni taru kira ini panci pe penampakan. Ini panci sisa-sisa perjuangan, kasiang. Riki so tacabu-cabu depe tampa pegang. Oh, tolong. Kong lanjut, ini kita so sementara mo se bersih ni sayor kangkong. Napa depe loyang mo taru akang so siap skali. Tadinya kita mo potong-potong, mar karna talalu ribet, kita pake gunting jo bagini. Mo se bersih sayor kangkong bagini katu tergantung selera masing-masing, kang, bapotong. Ada tu ja bapotong pe alus-alus. Pokoknya kalu kita cuma potong-potong bagini jo. So klar kita potong-potong, cuci no katu pastinya sebelum mo masa, iyo to. Supaya dia pe kotor-kotor yang batempel di sayor takaluar. Kita cuci dua kali ini sayor. Napa se buang jo dulu depe aer pertama, baru kita taru aer lagi. Se goyang bae-bae depe sayor supaya depe kotor-kotor yang tatempel memang talapas samua. Kong sudah deh, ini sayor so siap, tinggal mo ambe depe bawang putih, kita mo se bakupar deng sayor. Mar sebelum kita mo lanjut urusan sayor ini, kita lia dulu tu tolor so mandidi. Kong nda pake lama napa tu bawang putih satu biji jo, kita se cincang-cincang, potong-potong ka sana pa dia. Menyesuaikan deng tu sayor, karna cuma pe sadiki, jadi ini bawang putih satu biji jo bagini. Lanjut lagi dengan telor rebus yang tadi kita so se mati depe api di deng kompor. Ini kita so mo kupas-kupas pa dorang ini. Abis kupas, kita mo goreng. Baru so siap no, mo se campur deng sous. Rencananya abis kita goreng ini telor, kita mo bla-bla dua, mo berbage-berbage dua dang katu, baru kita mo se siram akang sous pa dorang. Nah, lumayan rempong ini kita ba kupas ini telor, apalagi ini yang terakhir, deng depe telor ja tacabu-cabu, mar akhirnya so klar kendoon. So mulus-mulus kinclong-kinclong dorang, mo persiapan for kita mo goreng. Nyanda pake lama, napa kita so di muka kompor, kita so mo se manyala ulang ini kompor, kong so mo taru ini rumping. Depe step berikut apa le tre kalu bukang taru minyak goreng, iyo to? Eh, mar BTW, anyway, busway, ini kote kita mo ca kangkong dulu, blum mo goreng tu telor. Bawang putih so maso, so wangi dorang, napa kita so mo se taru depe sayor, kita goyang-goyang, abis itu so mo siap-siap, ini kita taru akang garam, kita taru kaldu bubuk, kong kita goyang-goyang ulang pa dorang. Nda lupa kita ada pake akang aer sadiki. Napa depe penampakan so pake akang aer, karna torang pe selera memang pake aer begitu. Sayor kangkong so klar, kong napa dia baru depe saat mo goreng telor-telor yang kita so rubus tadi. Kita taru minyak secukupnya di rumping ini, kong langsung jo kita kase berenang-berenang ini telor tiga biji. Nda pake lama, langsung kita putar-putar, yang dia so mo lebe dulu angus, iyo to. Kong serta dia so lumayan bawarna golden bagitu, langsung jo kita angka. Abis angka, kita langsung potong-potong dua ini telor, kong se taru di depe tampa katu no. Nah, masih lanjut lagi kita se manyala kompor. Kali ini kita mo se panas, apa ini depe nama, sous dang. Sous ini kwa so jadi, jadi kita tinggal mo se panas. Goyang-goyang ka sana pa dia supaya nda angus, iyo to, kong napa dia kita langsung se sirang di telor yang kita so potong-potong yang kita da bilang tadi. Masakan sederhana bagini mar mengampin skali, butul komang. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Jangan lupa like deng komen. Makase so bauni, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!